بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المجاهدين ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga ummat muslimin, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, amuin waktu hipagpatumtum, piyatumtum ha antara' sin kitaniyu, dayn ha manga sarayaw-rayaw ni'mat dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' hikabatuk sin tau amuin nalulupa, hika ini sung sin biya' manga panumtum sin manga tau nagkakalu-kalu, insya Allah Ta'ala. Na manjari ha waktu ini, yari in guru natu', kalasahan laung ta asal amuin tagsuku' sin jaman natu' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, gumanap na isab siya sin pangadjian sin kitaniyu, mura in mawdu' laung ta liyabayan sin kitaniyu, waktu amuin wala' pa laung ta ini kimakangi' in biya' manga ini kurinti sin kami di ha ini lugal namu' ini. Na manjari kaina sadja yaun, alhamdulillah, ini nagbalik na in biya' manga ilaw. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, manuytuyan in biya' manga pakaradjaan natu' ini, supaya way na bugtu' sin biya' manga ini karungugan sin kitaniyu dayn ha manga pangadjian, hitukbal sin manga kaguruhan natu', kaulamaan natu' dayn di ha ini lugal ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na in aku magpalugay, tukbal ku pa guru natu' kalasahan, in waktu wayruun na dugaing dayn kan Shaykh Abdul Nasir Abdul Rahman, فليتفضل سيادته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان في أحسن تقويم. وكرمه وفضله على كثير ممن خلق تفضيلا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ربوبية وألوهية، وله الأسماء الحسنى والصفات العلى. وأشهد أن لا إله إلا الله، له الملك وله الحمد، وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، قال الله سبحانه وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Mahuli manga palanggungan namu', amun biyaksa magtaynghug sin pangadjian ha kiyabiyaksahan natu' waktu, amu sadja biya' natarasaw kami ha dum yan, sabab sin panghati namu' manga way pa in koneksyon ini narayaw. Na, manga taymanghud namu', yari na isab kami humatud pa hadarat sin kamu, sin pangadjian, kawaun taniyu dayn ha kalam sin Mahasuchi Mahatinggi, iban dayn ha hadis sin junjungan taniyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hari namu' pa hikatukbal in pangadjian ha dum ini, manalam-salam kami ha manga langgung namu', amu in timataynghug yan ha pamaybay, ha lapal, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Puas dayn didtu, in pangadjian natu' ha dum ini, sugpat da sin pangadjian taniyu, amu in napangadji' taniyu sin dum, limabay biya' sin dum ini. In ayat pangadjiun natu', ayat ha Suratu Fussilat, parman sin Mahasuchi Mahatinggi, إن الذين قالوا ربنا الله. Hipatumtum sin Mahasuchi Mahatinggi kātu'niyu in kalam piyatulun niya pa kahinapusan Nabi, amuna in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In kalam ini piyatulun sin Mahasuchi Mahatinggi pa junjungan taniyu Rasul sallallahu alayhi wasallam, bat supaya in kabuhi' taniyu dayn di ha dunya, kabuhi' magtag-ipun kaniya. Sabab manga taymanghud ha pag-agama, mataud na dayn ha tumpukan sin kitaniyu manusiya'. إقبال على الدنيا وإدبار عن الآخرة. Biya' dagbus, taykuran nila na in susungun. Na manga tuwan, kasusahan dakula' apabila manaykud na in manusiya' dayn ha susungun niya. إقبال على الدنيا. In kahantang niya taykuran in susungun, alupun in pakaradjaan pagdunya biya' na sin jimatu ha masa natu' ini. Manga kataw-taymanghuran ha pag-agama, mataud na nakauna dayn kātu'niyu, kamaumaasan taniyu. Ha pag-unahan sin apu' taniyu puunan, hi apu' taniyu Adam iban hi apu' taniyu Hawa. Miyuna na dayn kātu'niyu. Pagka sila miyuna na dayn kātu'niyu, biyaytaan kitaniyu, urul man kamu. Na manga tuwan, wayruun dapat. In subay taniyu urulun in apu' taniyu. Ayaw pa, in namayta' na sila, paurulun kitaniyu. Misan in di', subay da kitaniyu magmuhut umurul kanila. Sagawa' tuwan in pangasubu. Mag-urul na hadja kitaniyu kanila, atawa murul na hadja kitaniyu kanila, wayruun na ka ini darahun natu' ini, wayruun na ka ini lulutuanan natu' ini. Manga tuwan, tantu-tantu sadja awn. Na pagka awn, lulutuanan dahun sin kitaniyu murul kanila. Yari tuwan in ayat. Amu in nabassa taniyu kaina pangadjiun natu' bihaun. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, إن الذين قالوا ربنا الله. Sabunnal-bunnal tuud parman sin Mahasuchi Mahatinggi, in manga sila magpamung, maglapal sila. In Tuhan namu' tunggal da, Amura in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In maksud yadtu, marayaw in pag-iman nila. In maksud yadtu, miyamagad sila ha bautan, piyatulun sin Allahu Ta'ala, piyasampay sin kanabihan. إن الذين قالوا ربنا الله. Amuin way sammal sin atay nila, way sammal sin pikilan nila, way sammal sin pitu anggawta' baran nila. ثم استقاموا, mahuli, iyagad nila in kabayaan sin Allahu Ta'ala, magpabuntul ha atulan, salugay buhi' di ha dunya ini, unu in bayta' kanila sin Allahu Ta'ala ha manga tau yan. تتنزل عليهم الملائكة. Wayruun dapat manga tuwan, in buhi' dagpakan siya sin kamatay. Na unu, saput na sadja in dahun natu'. Ampa in saput, sali'-sali' da. Wayruun saput Levi's. Bat bang awn Levi's saput, bihun sin tau dayahan. Biya' sin badju' nila dayn di, bang awn badju' Levi's, badju' da Levi's. Bang awn pantalun Levi's, pantalun da Levi's. Bang awn taumpa' Levi's, Levi's da. Bang awn kopya Levi's, Levi's da. Bang awn cellphone Levi's, Levi's katan. Na, manga tuwan in bariman, in bunga sin pamarachaya niya, in dayaw sin pag-iman niya, way sammal sin atay niya, way sammal sin akkal niya, way sammal sin pitu anggawta' baran niya. Na, manga tuwan, pagka way sammal hadtu, in la ilaha illallah, mabarakat duun kaniya. In mapuas dayng han, manga tuwan, sammal na in tau, in la ilaha illallah, wayruun sammal niya. Di' pagkasammalan in la ilaha illallah. Way sammal sin pag-agama. Sumagawa' simammal in atay niya. Mayta'? Sabab in tiyatau niya ha lawm sin atay niya di' kabayaan sin Allahu Ta'ala. Sammal in akkal niya, mayta'? Sabab in tiyatali' niya dum adlaw di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sammal da in pitu anggawta' baran niya, mayta'? Sabab in hibal sin pitu anggawta' baran niya di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan in manga sila marayaw in pag-iman, in lapal nila, in hinang nila, in ha lawm sin jantung nila, marayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan sabab yan biyayta' sin Allah Ta'ala di ha ayat ini, in sila magpamung, in Tuhan namu' tunggal, in maksud yadtu, amuin bariman marayaw. ثم استقاموا, mahuli, iyagad nila in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salugay nila buhi', salugay yaun in akkal nila marayaw kanila. تتنزل عليهم الملائكة. Bang dumagpak na kanila in kamatay, na manga tuwan, awn kiyabugaan sin tau, dayng ha ummat nakauna sambil pa ummat ini. Tu parakala', sa' in bariman wala' miyuga' di. In bukun bariman, kiyabugaan nila in tu parakala' ini. Mayta' yadtu miyuga' sila, sabab sammal in atay nila. Way simammal in la ilaha illallah. Mayta' tumiyuga' sila, sammal in pikilan nila. Mayta' pa yan tumiyuga' sila, masammal da in pitu anggawta' baran nila. In bariman, way sammal. Na, unu in kiyabugaan sin manga tau, kaysa umbul hambuuk kabugaan sin tau, amuna in kalamma. Mabuga' masakit in tau. In bariman di'. Awn pa bariman kuwan bang masakit. Awn pa bariman masusa bang di' masakit. In bukun bariman masusa. Atura yan manga tuwan. Mayta' in bariman di' masusa? Sabab lamud ha itikad niya, lamud ha pamarachaya niya, dumatung in kasakit. Dumatung. Na yan, hambuuk dayng ha manga kiyabugaan. Lagi'-lagi' ha masa natu' ini, mahalga' in ubat, mahalga' in katan-katan. In bariman way kabuga'-buga' niya. Sabab lamud ha itikad niya, lamud ha pamarachaya niya. Hikatu kiyabugaan sin tau kamiskin. Sari mataud sin, mabuga' tuud mamiskin. Mataud sin, mabuga' mamiskin. Na in way sin, mabuga' da mamiskin, no? Bariman di'. Mayta' tiyantu niya, pakadalan da. Ubus dum, ubus adlaw. Ubus taug, ubus hunas. Bariman, way kabuga'-buga' niya yadtu sabab lamud ha itikad niya. Lamud subay niya pagparachayahan, ubus dum, ubus adlaw. Ubus taug, ubus hunas. Ubus bata', ubus maas. Sa' di' na mahinang in maas bata'. Sa' bihaun, awn maas-maas, mabaya' sa mahinang bata' ba'gu. Bang di' na mahinang bata' ba'gu in lupa niya, misan da kuman badju' niya. Badju' bata' ba'gu. Bang siya di' na tupun mahinang badju' bata' ba'gu, misan da kuman suwara bata' ba'gu. Agarun niya. Di' na maagad. In suwara sin tau maas, bagbag na. In suwara bata' ba'gu maglinggu. Na. Na duwa na in kiyabugaan sin tau, mabuga' mamiskin, mabuga' masakit. Ini katu kabugaan sin tau kamatay. In bariman di' magbuga' ha tū nasabbut ini. Mayta'? Sabab way sammal sin atay niya. Way sammal sin akkal niya. Way sammal sin anggawta' baran niya. Biyayta' sin Allahu Ta'ala, Suratul Isra. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Sabunnal-bunnal tuud in Qur'an ini, amuin yari kiyakahagad natu', hipapaingat katu' sin Allahu Ta'ala sulat niya mari katu'. Sakali bihaun sung di' na basahun sin tau. Sa' bang cellphone nila, laptop nila, internet nila, matung ka dyan, basahun sin hambuuk tau. Dugaing pa in amuin pagbiya'-biyaanun han, inday unu ba in ngan niya yaun. Hagud, hagud. Ha? Hagud, hagud. Hagud-hagud kunu' amuin biya'. Mari bukun hagud-hagud. Na. In Qur'an nila tuwan, di' na mabasa. Malayngkan biyayta' duun, magbasa sadja sin Qur'an, wala' mu pakihatihan unu in biyasa mu, biyasa mu sadja in kalam sin Allahu Ta'ala, awn na hirihil kaymu karayawan 10 karayawan. Na, amu in nagbasa kaw sin laptop mu yaun, nangarap kaw pa langit. In magbasa sin Qur'an, di' na kaw barhajat mangarap pa langit. Parayawun mu na sadja in itikad mu. Na, إن هذا القرآن, sabunnal-bunnal tuud in Qur'an ini, amu in 30 ka juz, 114 sura, labi 600 ayat, unu siya yan? يهدي, magpandu', manghidayat, hawnu? Ha atay sin tau, way samman. Ha akkal sin tau, way samman. Ha pitu anggawta' baran sin tau, way samman. Dayn ha sabab yan, misan natu' hidasuk dum adlaw in Qur'an, mawn pa tau yaun, bang samman, di' da ukun sin panghindu' sin Qur'an. Sabab biyayta' sin Allahu Ta'ala in Qur'an yan, هدى للمتقين. Pamandu' pa manga sila nagmamabuga' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amu in himinang sin daakan iban kuyag, tumangkis dayn ha liyangan karna' buga' ha mulka' sin Mahasuchi Mahatinggi. Atura yan tuwan. يهدي, mag-guide ha atay sin tau. Magpandu' ha akkal sin tau. Ha pitu anggawta' baran sin tau. للتي هي أقوم. Mapabuntul sin Qur'an in katan bingkuk. In basi' di' mapabuntul sin basi'. Na, papagdaig in basi' iban basi', laung mu basi' buntul in basi' bingkuk yaun. Abutan kaw sin adlaw kiyamat, di' muntul in basi' bingkuk, buntulun sin basi'. Unu in makapabuntul ha? Turayan tuwan. Mapabuntul sin Qur'an, sin pamandu' sin Qur'an, sin sulat katu' yaun ha Qur'an, mapabuntul niya in atay bingkuk. Mapabuntul niya in pikilan bingkuk. Mapabuntul niya in anggawta' baran sin tau di' magad ha aturan. Dayn ha sabab yan in bariman, way problema ha kabuhi' di ha dunya. Mayta'? Parman sin Allahu Ta'ala, ويبشر المؤمنين. Awn magpakuyag ha bariman, iban awn kakuyagan sin bariman. In bukun bariman, hambuuk da in kakuyagan. In bariman, in kakuyagan niya amu in pagpakuyag dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. In bukun bariman, in kakuyagan nila material da. Taud sin, taud panyap, taud sin katan-katan yari ha dunya ini. In bariman kuwan da yadtu, sagawa' temporary. Temporary yadtu, mayta' temporary? Sabab in sin ubus awn, ubus way. Ubus mataud, ubus tiyu'-tiyu'. Na bang kaw kumuyag ha mataud, mahinang man tiyu'-tiyu'. Way na isab. Dayn ha sabab yan in bariman, makuyag da ha tiyu'-tiyu', makuyag da ha mataud, sabab mayta' yadtu, makuyag siya ha babahagian, ha dirihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, ويبشر المؤمنين. Awn kakuyagan sin bariman. Awn magpakukuyag ha bariman. Na unu yan? الذين يعملون الصالحات. Amu in manga sila bariman naghinang pa marayaw. Amu in manga sila nag-amal pa marayaw in akkal nila. Amu in manga sila nag-amal pa marayaw in atay nila. Amu in manga sila nag-amal pa marayaw in pitu anggawta' baran nila. Dayn ha sabab yan, way sammal sin atay nila, way sammal sin akkal nila, way sammal sin pitu anggawta' baran nila, yaun kanila in la ilaha illallah pa maubug. Bukun in la ilaha illallah sali'-sali' magdugtul, magbangga'. Bukun in panghindu' sin Qur'an magkuntra iban sin Qur'an. In panghindu' sin Qur'an, biya' sin duktul iban sin tau nasasakit. Pagkita' sin tau nasasakit ha duktul, yaun na laung niya in sabab makapauli' kāku'. In Qur'an bang mu biyassa, kiyaingatan mu, ini na tuud in makapauli' sin problema ku. Dayn ha sabab yan manga tuwan, in calamity dimatung ha masa natu' ini, bang kitaniyu di' mari pa Qur'an. Mari na in United Nations Secretary General. Dumatung pa Tacloban iban mari, di' niya ra kagausan ha lulayun, malaingkan Secretary General sin United Nations. Di' kagausan. Limited in panabang nila. In Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala' nasakup sin limited. Bal labi-labihan in tatabangan sin Mahasuchi Mahatinggi, bang mayan in manusiya' kumuyag ha pagpakuyag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila. Taymanghud namu' ha agama Islam. Tabbitun natu' in ginhawa-baran natu'. Papag-ammalun natu' in atay natu' pa kabayaan sin Tuhan. Bukun badju' in papag-ammalun. Way ra kapusan sin badju'. Bang wayruun ammal sin atay magtag-ipun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, in badju' taniyu duwa. Badju' hipagtabun sin makasisipug. Tabunan niya in kasipugan. Iban badju' hipagpalingkat. Na in manusiya' bihaun, magpalingkat sadja tuwan sin badju'. Na misan na malingkat in badju' natu'. Badju' pangantin, badjuun niya na adlaw-adlaw, patabu' siya, badjuun niya dayn pangantin, pagliki-likian siya sin tau. Subay ha adlaw sadja yadtu badjuun niya in badju' pangantin. Adapun madtu siya pa tabu', magbadju' siya sin pangantin, hisiyu na baha' laung in tau yan na biya' na ha. Magliki-liki. Na unu in badju' hipagpalingkat? ولباس التقوى ذلك خير. In mamadju' kaw pakayan, pagtag-ipun pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, yaun ha atay, yaun ha akkal, yaun ha pitu anggawta' baran, plus, marayaw in badju' kiyatabunan, in makasisipug anggawta' niya. Nag-agad in duwa yadtu. Amu yan in luna' sin dayaw sin pag-iman. Taymanghud namu' ha agama. Tabbitun natu' in kabuhi' natu'. Basahun natu' in sulat sin Allahu Ta'ala kātu'niyu. Studyhun natu' marayaw in piyanaug sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala mari kātu'niyu. Na, الذين يعملون الصالحات. Amu in manga sila naghinang pa marayaw, in akkal nila, in baran nila, in anggawta' baran nila, أن لهم أجرا كبيرا. Parman sin Mahasuchi Mahatinggi, pagpakuyag kamu magbalik, awn siya saddiya kaniyu. Hisiyu in nagsaddiya? Tagdapu sin langit iban lupa'. Unu in saddiya? أن لهم أجرا كبيرا. In hambuuk ayat, أن لهم أجرا حسنا. Awn kanila tutungbasan sarayaw. Awn kanila siyasaddiya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala tungbas sataud-taud. Bang mataud, marayaw na. Bang malaggu', marayaw na. Katan yadtu na nakasud ha kalangunan. Dayn ha sabab yan, manga ummat Islam, palanuun natu' in atay natu'. Ampa kitaniyu karihilan barakat sin pag-agama. Ampa kitaniyu karihilan barakat sin Allahu Ta'ala ha pag-iman. Na. In ayat, إن الذين قالوا ربنا الله. In manga sila magpamung, maglapal, in Tuhan namu' tunggal, in maksud yadtu magpamung sin la ilaha illallah. Way sammal sin nasabbut yadtu. Salugay sin kabuhi' nila, parman sin Allahu Ta'ala, فلنحيينه حياة طيبة. Anugharaan namu' sila sin karayawan salugay nila buhi'. Janji' sin Allahu Ta'ala kanila. فلنحيينه, na buhiun namu' sila sin kabuhi' sarayaw-rayaw. Sakali in pangatud natu' sin kabuhi' sarayaw-rayaw, mataud siyu. Manga tuwan, sumabbut kitaniyu kissa. Kissa sin nakauna. Nabi Allah Musa, in masa niya pamarinta hi Piraun. Allah Subhanahu wa Ta'ala tiyara in Nabi Allah Musa mawn kan Piraun bukun kumawa' sin pagnakura' hi Piraun. Sagawa' nagdā sadja mawn kaniya sin la ilaha illallah. Di' kumawa' sin pamarinta niya. Di' kumawa' sin alta' niya. Di'. Na manga tuwan, in resulta, nalumus hi Piraun. Piyalihala' sin Allahu Ta'ala in nabi niya iban sin miyagad kaniya. ونجينا الذين آمنوا وإنا لننصر رسلنا والذين آمنوا. Parman sin Allahu Ta'ala. Na kami, malayngkan isa-isa niya ra. Sa' nag-usal siya kami. Mayta' yadtu? Pangindu' ha ummat sin Nabi. Di' manjari mag-singular. Subay plural. Ampa yan hinang sin sila cooperative, laung na aku. Kaya nga sabihan, yan in pangdada, yan in pagigil, yan in katantahan. Isa-isahun niya sin mataud sila. Sin cooperative sila. Na, Allahu Ta'ala hinduan kitaniyu. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا. Tabangun namu' parman sin Allahu Ta'ala, in manga sila bariman ha kabuhi'. Iban sin manga sila miyagad ha kanabihan. Tabangun in Nabi, iban sin miyagad ha kanabihan. Mayta'? وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Patut namu', parman sin Allahu Ta'ala, kawajiban namu'. Subay namu' tabangun in kanabihan iban sin karasulan, iban sin nahinang bariman. Miyagad ha kanabihan. Na, yari tuwan kagunahan natu' ha masa natu' ini, biya' sin yan. Magkagunahan kitaniyu pamalihala' dayn ha Allahu Ta'ala. Di' kagausan sin United Nations. Kiyugdan na kalamit in majority ha dunya. Subay kitaniyu mangayu' suhud tabang pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kundisyon niya, in sarat niya, bang man di' sumammal in atay taniyu. Di' sumammal in akkal taniyu. Di' sumammal in pitu anggawta' baran niyu. Bang simammal in nasabbut yadtu ri katu', na wala' simammal in agama. Wala' simammal in la ilaha illallah. Amu sadja in nasabbut yadtu in sadja. Na, manga tuwan. Ini Piraun, iyunus sin Allahu Ta'ala. Nalumus. فمنهم من أغرقنا. Hipatumtum kātu'niyu, awn dayn ha ummat nakauna, ha masa yadtu, hitugila' ta na, amun masa sin Nabi Allah Musa, hi Piraun, liyumus sin Allahu Ta'ala. Mayta'? Sabab sin wala' miyagad sin panghindu' sin kanabihan iban karasulan. Ha masa da sin Nabi Allah Musa, tiyun sin lupa'. In wala' ka nakaagad kan Piraun, nalumus, tiyun sin lupa'. Hi Karun, ubus niya nagparid, tiyun siya sin lupa'. Dayn ha sabab yan, manga tuwan, Mari kitaniyu pa ayat, إن الذين قالوا ربنا الله. In manga sila magkabtang sin lapal, in Tuhan namu' tunggal amura in Allah. Hati niya لا إله إلا الله. Hati niya in iman niya, kuri. Sa' lugay nila buhi', buhiun sila sin Allahu Ta'ala, bukun buhiun sila sin tau, bukun buhiun sila sin parimpunan sin dunya, sa' Allahu Ta'ala, فلنحيينه حياة طيبة. Buhiun namu' sila sin kabuhi' sarayaw-rayaw. Sin nagbayta' yan, Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hisiyu in buhiun? الذين آمنوا. حياة طيبة. Na bang mu kitaun حياة طيبة hi Piraun, sabab mataud sin, kaniya in kawasa, kaniya in hula'. Halu' mus. Bang mu kitaun hi Karun. Iban bulawan niya sa' tiyun sin lupa'. Sa' lugay awn pa lupa', tiyutun pa sila. Sambil pa adlaw. Na, atura yan, manga tuwan. Na, إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Marayaw in pag-iman nila, pag-ubus. Nag-amal sila marayaw sa lugay nila buhi'. Wala' lisuan. Sabab di' paglisuan in bar-iman, ha hinang marayaw. Masusa sila bang nila di' maagad in kabayaan sin Allahu Ta'ala. Dihilan sila kabuhi' sarayaw. Na, bang maabut na in gantaan. Amu sa gantaan in kamatay, parman sin Allahu Ta'ala kanila. Pa manga tau yan. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. Bang dumatung na in naja, magdaak in Allahu Ta'ala malaikat mawn pa manga tau yan. Amu in way sammal ha baran nila. Sabab yaun in la ilaha illallah kanila. Yaun kanila in iman sabunnal. Yaun kanila in pag-ibadat sabunnal. Bang dumatung in naja. تتنزل عليهم الملائكة. Mawn panaugun para sin Allahu Ta'ala mawn kanila malaikat. Mag-unu in malaikat? Magbayta' kanila, ألا تخافوا. Magbayta' kanila sin way kabugaan sin susungun yaun. Turayan Tuhan. Way san kabugaan. ألا تخافوا, bayta' ayaw kaw mabuga'. Na, asubuhun natu' na kunu' in baran natu' ini. Makalamud da ba kitaniyu ha manga bihadtu dagbus? Na bang way Tuhan, mag-inut-inut na kitaniyu. Tukuhun natu' in akkal natu', tukuhun natu' in baran natu', tukuhun natu' in bāy natu', katan niya tutukuhun natu' na pahugutun. Palanuun natu'. Mayta'? Wayruun dapat Tuhan mīg kitaniyu dayn ha dunya. Misan pa biya' diin in lingkat sin pagdaya ta, in lingkat sin hulaan ta, in lingkat sin katan-katan ini malilingkat. Sa' natu' da hibin. Sa' da hibin. Na. Magdaak in Allahu Ta'ala malaikat mawn kanila, ألا تخافوا. Pabaytaan sila, ayaw kaw mabuga'. Ayaw kaw mabuga' sin susungun mu yaun, amu in kubul yaun, way kabugaan duun. Mayta'? Sabab bukun dayn ngan sadja kubul. Sagawa' bang bariman, روضة من رياض الجنة. Kakuyagan. Bukun kakuyagan dayn di ha dunya piyara mawn. Bang kakuyagan dayn di ha dunya piyara mawn, way ra nahalin. Bang mu wala' kita', kiyarungugan mu na. القبر إما روضة من رياض الجنة. In kubul, adakala in kubul yan, kakukuyagan dayn ha lawm sin surga'. Misan hadja in yari ha dunya ini, kiyugan na kaw. In tau hiyahapdi', bang siya makakita' pagkaun, tinapay, amu in hiyahapdi' na siya, liyalaplap na siya sin hapdi', amu in tinapay hangkapitu na, biya' na batu in tugas, in pangatud niya, tinapay bang barbecue. Na tuwan. In bariman bang dumatung in bihan, pabaytaan sin Allahu Ta'ala malaikat, ألا تخافوا, ayaw kaw tuud magbuga'-buga'. Sin amu in susungun mu yaun. Mayta' kaw di' pabuga'-buga'? Sabab way sammal sin ibadat mu. Ibadat sin atay mu way sammal. Ibadat sin akkal mu way sammal. Ibadat sin pitu anggawta' baran mu way sammal. In katan-katan yadtu plansa dumalan. Dayn ha sabab yan in ilmu' tawhid, biya' sin sakaula-ula, tau nagdakdak, yaun in lummi ha badju' niya, butangan niya sabun di' makawa', butangi tuwan Clorox, na in Clorox timpu Jipun pa. In bihaun, Sunrox. Way mu pa nakukusu, pagbutang mu sin Sunrox, naig na. Dayn ha sabab yan in sirik, biyayta' sin Allahu Ta'ala ini. إنما المشركون نجس. Sabunnal-bunnal tuud in manga sila way nagtuhan tunggal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala' nila biyugbugan in piyara sin Tuhan pa Nabi, pa kanabihan amuna in la ilaha illallah. Biyugila' tuwan najis. أنجس النجاسة. Salummi'-lummi'. Sin katan lummi', amuna in pagsirik. Na, in iman, iban sin pagtawhid, kalanuan niya yadtu. Kalanuan niya yadtu tuwan, in pagsirik, in pagkupur. Dayn ha sabab yan, hiig taniyu dayn ha atay taniyu in pagsirik, in pagkupur, in paglaug, in pag-anyaya. Biya' sin kaig sin Sunrox lummi' ha badju'. Atas ha guman sin tau. Na sakali in yaun ha atay mu. Biyabaytaan kita sin Tuhan, awn hipag-iig, mayta' mu di' usalun in pag-iman. Mayta' mu di' usalun in la ilaha illallah. أنجس النجاسة. Dayn ha manga salummi'-lummi'. Da katan lummi', amuna in pagsirik pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn isab salingkat-lingkat, salanu'-lanu', amuna al-iman wat-tawhid. Amuna in pag-iman, pamarachaya, iban panghinunggal pa Mahasuchi Mahatinggi. Atura yan tuwan. Dayn ha sabab yan, bang dumagpak kanila in kamatay, parahan sin Allahu Ta'ala malaikat, ألا تخافوا, ayaw kaw magbuga'-buga'. Mayta', ngan sadja yaun kubul. Sumagawa' روضة من رياض الجنة. Kakuyagan hipara sin Allahu Ta'ala mawn pa lawm sin surga'. ألا تخافوا ولا تحزنوا. Ayaw kaw mabuga' sin susungun. Ayaw da kaw hanggaun sin tiyaykuran. Na yan tuwan. Bang way sammal. Na laung sin manga tau masammal. Di' sumammal in pag-agama. Way simammal in la ilaha illallah. Atay taniyu in simammal, akkal taniyu in simammal, pitu anggawta' baran taniyu in simammal. In pag-agama di' sumammal. In la ilaha illallah di' siya sumammal. Na. Pula' muruwa. Awn taykuran taniyu, wari' maambat. In hambuuk tau, in apu' niya kanuman na. Na pabaytaan kaw sin Allahu Ta'ala, way kabugaan mu sin susungun, malayngkan tigidlum hibabag yaun ha lawm sin kubul. Di' pa kaw makara cellphone, di' kaw makara ilaw, di' kaw makara laptop, di' kaw makara sin pagkuhig-kuhigun yaun. Way. Unu ra tuwan in dahun, amu in iyammalan mu di ha babaw sin dunya. Dayn ha sabab yan, magsama-sama kitaniyu mag-ammal. Magtag-ipun pa Allahu Ta'ala in ngan niya, iman wa amilus salihat. Unu in bayta' kanila, ألا تخافوا ولا تحزنوا. Ayaw kaw mabuga' sin susungun. Ayaw da kaw mahanggaw sin taykuran ka'numan apu'. Na mayta' yadtu di kaw pahanggawun? نحن أولياؤكم. Kami in ganti' mu mag-amulay kanila. Kami in ganti' mu magparayaw kanila. Sabab sin kiyatanum mu karayawan. Wala' nakabutang ha lawm sin atay in takabbur, in pagriya', in katantan, way. Malanu', lansadu katantan. Dayn ha sabab yadtu, parman sin Allahu Ta'ala kanila. Ha waktu magka na sin nyawalihan duun kanila, kiyukugan in nagdaak, kiyukugan in diyaak, kiyukugan in kawaan. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Basta ha Tuhan ampa kaw kuwan. Basta ha ampa mu makurik in kamalian, nagkamali kaw. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا. Yadtu na isab bayta', pagpakuyag kaw. Mamarahi na sa yadtu, way kabugaan sin susungun, way kahanggawan sin taykuran. Biyalikan. وأبشروا, pagpakuyag. Unu, بالجنة التي كنتم توعدون. Pagpakuyag kaw sin janji' namu' kaymu surga'. Dayn ha sabab yan manga tuwan in bar-iman. Bukun sumud surga', sa' naga-apply ha surga'. Bang kaw sumud, wala' kaw nag-apply. Misan in di ha dunya ini, bang kaw di' mag-apply, di' kaw makasud. Sumud kaw madtu, wala' kaw nag-apply. Simayun kaw. Biyutang didtu. No, di' kaw pasud. Na in katan mabaya' sumud. Papag-apply-un kitaniyu. In luhay sin pag-apply, biyayta' dayn duun. Papag-ibadat ta sadja in atay mu. Papag-ibadat ta sadja in akkal mu. Papag-ibadat ta sadja in pitu anggawta' baran mu. In ngan niyan iman, iban pagtawhid. Ampa mu hitapil in hambuuk in katan daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw kaw magsumbu'. ألا تخافوا, way buga'. ولا تحزنوا, ayaw kaw mahanggaw. وأبشروا, pagpakuyag kaw. Atura tuwan in tau kiyukuyagan, biya' diin in lupa. In tau kiyukuyagan, asal-asal da siya handsome, magdurun in ka-handsome. Asal-asal da siya beauty, magdurun in ka-beautyhan. Palmanis dakula'. Amu in hindu' sin kamaasan natu' palmanis, di' na umubra bihaun, sammal na. Sa' in palmanis dakula' manga tuwan. Amu in pagpakuyag sin Allahu Ta'ala, tiyayma' sin akkal taniyu, tiyayma' sin jantung taniyu, tiyayma' sin pitu anggawta' baran taniyu. ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Kuyag kaw tuwan. Na bihaun kiyugan hadja in tau sin surga', sa' wala' siya naka-apply. Way siya naka-apply. Na manga tuwan, in bunga sin pag-iman, in tau yan naga-apply siya sin surga', sa dum sa adlaw. Sa dum sa adlaw. Mayta', marayaw paghulaan in surga'. In gibayan niya, bulawan. In ha lawm sin gibayan niya, hintan kumalak. Na laung sin tau, jackpot kami. Awn intan namu'. Na, uu, ngan yan, yabu intan. Yabu kumalak. Sa' amu in original, original na in yari intan kumalak ha dunya. Original in didtu manga tuwan. Dayn ha sabab yan, Mag-uu kitaniyu sin kabuhi' natu'. In calamity dimatung ha masa natu' ini, signal sin subay natu' kurikun in hinang taniyu. Signal sin awn na tau timaykud dayn ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, taymanghud namu' ha agama, in Qur'an biyayta' makapauli' sin katan problema. Na, in bariman, balikan namu', wayruun problema. Mayta'? Kiyakahagad niya, way pagkasusahan. Labi awla, awn in pag-ubat niya sin problema. Unu, material, bukun. Ayat biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha Suratul Isra. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Yan parman sin Allahu Ta'ala, awn piyatulun namu' kaniyu, yan ha Qur'an, tuwan kajud. In ha lawm niya yan, kaubatan, mapauli' niya katan, in katan problema. Mapauli'. Bukun kaubatan. Awn ubat di' makapauli'. Sa' makapauli' sin katan sakit. Na in katan sakit yari na kimugdan ha ummat ulihan ini. Amu in katan sakit, sakit sin nakauna, iban sin sakit sin bihaun na pundi katu'. Amu in sakit ta bihaun isab wala' kiyugdan in nakauna. Sa' in sakit sin nakauna, yari katu', naglamud in sakit sin nakauna, iban sin sakit bihaun. In makapauli' han, yan ha Qur'an. Dayn ha manga ayat ha Suratul Isra, ayat 82. وننزل من القرآن ما هو شفاء. Yan, pagpauli'. Na bang kaw tuwan nasusa, kaw na kaw pa Qur'an, kiyaulian na in susa mu. Sa' in tau nasusa tuwan harap pa sīn, pagkita' niya sīn, nag-uyum na dum adlaw. Na bang kunu' in sīn yaun piki. Biya' sin sīn, hiyabu' na pulis. Bukun siya piki sa' nahinang na pik bihaun. Nagproblema na in pamarinta sabab niya. Nagproblema na in raayat sabab niya. Na, tuwan, yari in Qur'an. وننزل من القرآن ما هو شفاء. Dayn ha sabab yan, di' na kitaniyu makaraawa ha masa natu' ini. In Qur'an, na-translate na pa bahasa katan. Bahasa English yan na. Amu in malisu' kaw magbasa sin bahasa mu, subay English yan na. Pag-English na kaw dum adlaw. Amu in malisu' kaw magbasa sin bahasa mu, subay Tagalog, pag-Tagalog na kaw dum adlaw, yan na. Na Jipun, way na maingat. Na Arab, na amu na in original niya. Yan na. Sinug, yan na. Dayn ha sabab yan, manga tuwan. Waktu na natu' na ini. Lanuan natu' in dān lalabayan sin ummat ha ulihan. Di' manjari mahinang sabab kitaniyu ha unahan. In di' hikalanjal sin karayawan sin anak apu' taniyu ha ulihan. Sabab makahatian in labayan nila. Mahinang makahatian na sabab dayn kātu'niyu. Lanuan natu' in lalabayan sin anak apu', ampa sila di' magmula amu in ha ulihan sin kitaniyu. Na mura-murahan manga tuwan, ini miyabut na in waktu natu', bang mayan iyanugharaan kitaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala karayawan. Ayaw natu' palisuun in akkal natu', ayaw natu' palisuun in pikilan natu', in atay natu', in anggawta' baran natu', umaluk pa kabayaan sin Allahu Ta'ala. Karna' in saytan humapa' han, bat supaya in manusiya' di' karihilan sin Allahu Ta'ala karayawan di ha dunya, iban di' karihilan sin Allahu Ta'ala tumbas ha adlaw gada-gada. Dari itu na sadja, manga palanggungan namu' ha pag-agama, in hirihil namu' waktu, miyabut na ini in waktu natu', na mura-murahan, panghinduwaan namu', ha manga langgung namu', yan dimurungug kamu, na mura-murahan, iyanugharaan kitaniyu sin Allahu Ta'ala ilmu' ganap mangganap, amu in kagunahan sin kitaniyu, ha kabuhi' taniyu, lutuun natu' mapatay, labi awla hikawin taniyu ha anak apu' taniyu, bat supaya sila sumannyang in pag-agama nila, amu in mawa' na kitaniyu dayn kanila, gam magkukusug in pamaugbug nila ha pag-agama. نسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد، وأن يجعلنا هداة مهتدين، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Manga palanggungan namu' agama Islam, yadtu na in sarayaw-rayaw laung ta pagpatumtum kātu'niyu katan. Alhamdulillah, mura-murahan nakakawa' kitaniyu pangadjian. Amu in sambatan niya yadtu hipag-ubat sin katan sakit, amu in simagpak pa lawman sin kitaniyu, sakit dayn ha nakauna pa amu in bihaun, yari na ha lawman natu', ini lamud dayn ha manga panukas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kalu-kalu baha' in kita amu in makakadtu magtuyu' pa amu in ubat laung ta wayruun na ubat dugaing, malaingkan amu na in ubat dayn ha kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan in waktu natu', ha bihaun laung ta amu in sakaula-ula biya' manga timagna' kitaniyu nagbalik sin pakaradjaan amu in bukun natu' tiyuud, na in yadtu panginduwaahan natu', mura-murahan laung ta amu in tuy-tuy na sadja in biya' manga programa sin kitaniyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga sila kaguruhan sin kami, amu in magdirihil pangadjian dayn di ha majlis ini. Biya' manga wala' niyu pagkakitaan sin manga pila adlaw yaun, sabab sin amu in kahalan laung ta bukun tiyuud dayn didtu miyugtu' laung ta in kurinti sin kami dayn di Samsilco. Misan laung ta kiyakitaan sin kamu in programa, masi-masi dimaragan, in yan laung ta kusug dayn ha amu in generator sadja sin ini Amil Sawer. Yadtu damikkiyan panghinduwaan natu' in manga sila ini, amu in timataayun kātu'niyu sin manga pakaradjaan, amu in pagpalanyut sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in piyag-agamahan natu', amu in katan laung ta sin amu in timataayun kātu'niyu, supaya sadja in kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sumampay pa katiluagan sin manusiya' ha lawman sin ini gumi ini, karna' in programa natu' ini laung ta kikita' ini dayn manga kahula-hulaan, amu in awn internet nila, unu hawnu hadja binaybayan, amu in ukab in internet, in manga sila yadtu laung ta nakakikita' sin programa sin kitaniyu. Insya Allah Ta'ala, mura-murahan, di' la lumugay in waktu, sampay biya' manga ini awn na isab mapikil sin manga kataw-taymanghuran, sampay pa karimbahan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in wayruun radio nila, wayruun da isab television nila, buwat malaingkan sumampay madtu kanila in suwara sin kami, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yan awn na ini pabayta' mari kamu, insya Allah Ta'ala, jumatu in waktu yadtu amu in maawn laung ta, misan sila yadtu ha lawm sin lanut nila naghaggut, yadtu sila ha lawm sin lupu nila biya' manga nag ini babadja', iban yaun sila ha lawm kaniyugan nila biya' manga naglalanu' sin halaman sin amu in ini liwangan sin ini unu yaun sin niyug nila, diyurungug-dungug nila laung ta in suwara sin amu in kataw-taymanghuran natu', dayn ha kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sunna sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na mura-murahan laung ta amu in pangayuan natu' duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in di' na siya lumugay, amu in jumatu na siya masamut, insya Allah Ta'ala. Damikkiyan laung ta, misan yadtu sila ha manga gi'tungan laud yadtu, na amu in karungugan da isab damikkiyan in suwara sin manga kaulamaan natu' dayn di ha majlis ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na manjari, hibalik ku kaniya in amu in microphone, laung ta amu in manghinduwaa kātu'niyu sin pagkhatam sin pangadjian ha hinduun, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. فليتفضل شيخنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا وعملا طيبا مقبولا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.